jotono saja kaham ang tini video mas namoni karon hingge nang nuk maikna social media wo Insta ong to Facebook ong to ke ha video viral ong to ha abo video hingge nadu sabai aini video BGP no to video kemo hingge je video no to yang to ko sanai ang tini nang bai kok buino share khenai he ang video mas nam ha ma hingge kok bu saya ke to bing to share le koi ma ong ha abong mi ang to nang bai kok bu share khenai ang bai ma ong ha abo video khenis kaung aintio promotion video khe ona he call so phai ha do call so phai ke ai ni no chaya ang mano to ye promotion video khe ona abo ang sung yang tha ha inke ang pho thiya se promotion video khe balu ha bang pho sa thang ye khe phai ga na no waring to mo free ba hi ne ang thang ha thang hai ke ang siyak mano to ye promotion video khe ona do thang pho pho si siya ko ang lama pho si siya ko inke on spot do su ye camera already khenai song ha inke angke ba cha to ha anglek ma ko sai onai hin sung to hana koi video brui ke ni na mi sa wana koi inke ang pho loge di ni hino thangja ha palri ni hino inke video ro pa khe man bo se ready ha tarpor ke hai anglek mano ko sa nai yang bo sung ha ke brano ani phuno script ri ha ke script khulo ye pore na ha ke BGP ni ong tha do inke hai bo video kheas ka aintio abo video offer su phaimasis ka advance apu ang kheya abo BGP ni video hino ang kheya direct mana kheha hi aini family fo mo thase inke ang phono mo tha abo bo yang bodi ma video le kheya hino advance aintio offer su phai pu ang mana khe pai mo se do inke apu oke ang sung ya mani thang ha abo no aini cha yang ha ma tu yi promotion video khe onai ang sung ya mani aro on spot su ye si ha inke script por pain porpo mana khenai de khia deong thas ka ma khenai bro phok bang ma inke ang pho sa mane mana khepi ke go thia ding pi thang no jaga ro su phi ye hinge chung ye ang phong kha tung thoya ding no logeri haska arbo ang aroni rang khwa bo chaya ano orde je smatang khathia ro le khathia phonong mayo but ang aini kok boi aini khabe ke satong aroni rang ang khwa bo chaya inke palri pai phaya inke arbo ang video pai po sa mane advance aini offer su phai mo se ang le khe yang thamse amai ke ang body ma khe ang ke controversy line ang obviously ang shiu abon boye inke kha to thoya boni horo phaye po video khe pai phok ma khe mo cha hang ang ni je no thuye mo tri thang yang to ha je wan shu mo abodin khe no ong ha ang khe na hinke ai ne account no ang upload khe khamo je ang anti offer su phai pho no ang accept ke video ke upload ke kamo arpo ang ke ya arpo okay ang shia mani thang ye on spot do shi ha abom bo yang mana khema yang tha arpo ai ni no chaya ang full details sia wi thangmon bo ya ai no chaya ha ro abom bo yang jotono khoma sayu arpo ang ang si do ele ke ya ang si han ke loge no direct mana kheri khamo jemon aintio first ang aintio first upai po reject khemdi ke no arpo opa ang reject khe khamo aro su ye simi ang mana khe thoyang thami ambo e khe pa ha abom bo e ordik bru khe asu ke hamia sa ha je lekha pora tong ye phoboni ke share oding ke samung khemik mangme onek no sayo ha arpo ang kunu reply ri mayang to ha mahi ke aini no chaya ba ang gosho abo boyang mahapo samayang tha arpo ang mane aini account no upload kheya abole aini video ya abom boye ang nang no shirin chumole bose ang aroni rang khwa bo chaya ang shia ya mani thanga promotion video kheni hiye on spot do su yese ang shio abom boye bono aini shirin mung jotono